le matofai vangiene. Ya. Amalua te to Amerika, New Zealand, Australia. Fai vangiene. E Silia Samoa. Le bato foi mai Samoa. Wai, então matato retio. Fa penso there is no place like home. Silia Samoa. Ismail Sisila, la mai mo, le amatu to pia. Vaco ele foi uma de maior Samoa ya. Pero que me Australia. Vaco ele ele só mostrou uma foto me em Samoa no país. Ai ai me na New Zealand. Whapena ko iau I New Zealand. Tēn leo mea matongo whia mea sa uwai. Ai sine I a Samoa. Oka sis. Se pulu ka sanga o pea wai. Oka lo loko a komala o whaku mala wanganga. O yelo a ina Samoa. Sa ole le ya. Pese meno e Amerika. Ya o mai tini ni. Tete le sui na meno e Amerika pas. Ai me se Samoa. Vale, Ai, Sunga wela poka. Te lo to o le pe kana na ko. le mele fe fonte. Ya te to lo. Mam, lo mai anga la. Oh, toca se ai, vai na to te. Ma lo mai vai ya. Hai kana. Pangalo matanga o fia Australia, New Zealand, Amerika ma Hawaii. Ai wa fasili sili la wale tato wa tulumon. Fa mai no purpose. O ke la wale la langue no ko mai na Hawaii. Ai wa sili la ma tato. Wa sili la ma no ai na mo. Awa tato. Este mau me a ko ma wale no.
Ya. Ya. Wah, mai atu batu tak penggol dia.